Fatalo fatu ni tai au il soafa manu malo Yesu Keristo lo tato wale ima lo tato faola. E le atua le vi inga e le atua le fa manu ma le fa ne tanga. Hallelujah. Fatalo fatu iso stafa faina maua mai e nei polo kalame o la fo istaimi te tawane ai ila ta polo kalame a resto male wina. Ia fa manu via hatu le atua. Hallelujah. Lau whanau fo i mata pena ai nei tai au a wale whawhianga i mana upua le atua le ngata fo i leo lau whanau longo ma le tātou whanau longo ia i le atua toa tasi le vi inga le whamanu ma le whane tanga ia i le atua le mamalu malona lava sili sili ese le mawhai ona abesea vi ia le atua nei tai au i lana taita inga toa taita maa Matou maua fia nei vaenga o le tae au i le alofo maleanga le lei lau fio. Sa matou i lungo matou moenga nei u matou wala fai mai nei tae au i le oli ma le fia. Ia le polo kalame alau whanau matou whaasoa ai le ie malau ainga i upenga ta whai langi. Whea lava se tafu mauai. Ine ngata fo i lea o le kalesia i perisepa o atu i tiperia. Ia i le anga le lei o la o fio mātou tu talo fo i au na whalongo longo. So se tasi an whai onta mātou mafuta i lungo nei. Whaasoa wala au i eilo wanga le lei. Tātou puruna no wina fo i le mana o le ananga pa ia. Ia ina i lunga le io au na. Ia mnisio fale wa lesi o mfai ona mori le tala le leia la ufio le nei tu la o le taia ia anga le leia tu la ufio fatasi mai ale nganga o la ufio e te ina mea i umea i lovi inga ona o Yesu amene ia i le tu poto e to tasi le vi inga le fa manu ma le fa netanga Hallelujah. Tu mawatu ya te ia lona lava vi. Inga tai ele upole atua nei. Hallelujah. Nei asa. Lona tolu ole tau sanga. Vi ia le li il tātou sava ringa tātou te. Whafta ia i le atua. Muma tātou si whai tau i le. Numero i lom tau pesu mare wha. Numero i lom tau pesu mare wha. Hallelujah. Praise God. A ole foi upula lea e se furu lua sumare ono ma le lua sumare fitu hallelujah praise God o te hallelujah numero mta upu e se furu mare fa a ole foi upu e lua sumare ono lua sumare fitu hallelujah ia ile atu ore vi inga ma le fa manu ma le fa ne tanga o fetalai mai fo i ova ia mose marona o whapea mai. O te whapale ea se ia awhea i le nei whapotonga leanga. O i lātou lava, o e mui mai i a te au. O oulangona lava i muinga ale whanaunga Israelu. O lātou mui mai i a te au. Hallelujah, praise God. Ia e whai atu ia te ilato o loo, whai mai ova, o loo ia te au, o te le whai alava, hallelujah. Ia e whai atu ia te ilato, o loo whai mai ova, o loo ola hau, o te whai alava ia te outou e pei, o a outou upu, o mai, ia uluma, praise God, hallelujah, thank you Jesus. Vi ia le atua. Thank you Jesus. Fa eu pure lua sumaleiva e oti i o outou tino i le nei lava vao. O outou umalava na faa, na faita ulia. Hallelujah, tusa ma le faita ua fai o outou uma. Hallelujah, e a fua mai i e ua luas furu o lato tausanga. Atua mai ua matutu ai. Oe ua mui mai i atea. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Vi ia le li.
Ye le atua le inga ye le atua le fa manu ma le fane tau me roi pule le sfulu ma le lua. Hallelujah. Awa o nā tangata uma o ena I loa lo uma malu ma o ufa ai longa na o whaia I ai kopito. Hallelujah ma le vao ma ua tofo fa se furu lava I a te au. Hallelujah. Ma lato le wha longo I lo leo ni ia leli. Praise God. Te wa fonga I ai whai po le lo su fitu o te wha pale ea a fea ile nei wha potu potonga leanga o I lato lava o e mui mai I a te au. Ma ula ngona lava I muinga ale whanaunga Israelu. Ua lato mui mai I a te au. I ia leli. O te wha pale e ile nei nu use I a whea. O le whi au sa wha pale le atua I ona pōro tātou valea. Ma le tātou vai. Sa wha pale le atua I ona pōro tātou vai ma le taimi o le tātou valea. Hallelujah. Praise God. Le taimi wa tātou I nei. Hallelujah. Ele o tue wha pale le atua I a tātou. Sa wha pale le atua I ona pōre valea. I ia lele. O mai nu e kupito nu mui ma nu vai ma nu valea. Tu mui nga. Tu mui mea se le o langa. Hallelujah. Me umana lato whaisi tama I mea lava. Mui. Masani ei lo lato o langa I lea whaiva o le mui. O masani ei lo lato o langa I lea mea o le talatala noa ma le talitonu I lea tu o le lato le talitonu. Lato te le whaungaina le upo le atua, lato te le whaungaina ba benga o le atua I tonu o lato o langa. O le amatanga le tasa avalinga le tausanga ma le tatou tua I ail masina mua le tausanga. Vi ia le li ia esa vali malou talitonu ia esa vali malou mauti noa toi whailoa ia te oelo wa inga I neiva enga o le taia. Praise God. Na pale le atua I le taimi o lo tatou valea ma le vai. Le whaufai me le whai purero suru. O te pale ese I a whea. E o fo ila ile atua ia a le tatou ilo tatou whalongo le uporo ale fi au mala e tona. E te wha pale e le inu se I a whea. Olo o whai a olo o taumu whai a e ola I se vai nga olo o ola pea hallelujah e o me le neitu aso olo o tatou wola pea I le vai olo o tatou wola pea I tu ina nau olo o tatou wola pea I lo tatou fulitua olo o tatou wola pea I lo tatou te olo o tatou wola pea I lo tatou fovale fia tagata o whalongo le neita e au ma whalongo le upua le atua olo o ola ai te e ma fovale pea I le atua. O ainga ua o mai le taimi. Praise God. O mai le taimi. Wale to yeisi taimi tātou te toe. Wha ono ai le atu. O te wha pale ea. Ile nei no use I a whea. Mai luna whai pule lua sumalua. Wha mai whai pule lua sumalua. A wā o nāta ngata uma o ena I loa lo uma malu. Ma o whailonga na o whaia I ai kupito. Ma le vao, ma ua tofo wha se furu lava I a te au. Ma lato le whalongo I lo leo. Ma tau tia tofo wha se furu wa I le whaitau mai e le atua. O le tatou te iloa I le aise mea o tatou muinga, e le aise mea o tatou tala fesopo ai, e le aise tala o tatou wola nga wha ono I le atua
lei se vaenga o tātou wolanga le mi ngao, tātou le apa, tātou le ana e le mawina e le atua. No whaia wa me ngai ai kupito. Le o tala mai o nā tangata. Na wama ai I mea uma na sa saa le manuia na sa saa le matanga o fia o le atua ai kupito. Ua whase fulu o no lato tofo o mai ia te a. Tau tala manino le fio ngā le atua. Hallelujah. Sa fa pale le atua I taimi o na tātou mo lelo painga. Ua o mai le taimi ua fetala I le atua mai ta wina ma ua feita wina e le atua mea uma e maise le taimi ua e soifua ma o wola I o whatau no wina o a fio ngā le atua mai le whianga inga tua. Le ua tā sa vali ma I le taimi o le whianga inga fau. Le ua e soifua ma o wola I le whatau no wina o mea tonu umalamu. Ma mea na fetala I le atua. Le au mai le tua tue wha manatu I ate ita ua le tofo o le nu. Ai na wha pale le atua. A le ua fetala I mai. O te wha pale I le neinu se I awhea. Puia Yesu na whailona auso. O te wha pale I ate. O te iate au tau ea se I awhea. Hallelujah. O te iate o tau ea se I awhea. E whata eta e alunga e whalongolongo a listangata. Awana I whaia le fionga le atua ma me te whalongolongo a iai. A ia whaia le fionga le atua ma me te ana ai. Hallelujah. Ma e baba ai ma tātou wawa I atu. Hallelujah. Ina ia momoli le tala le lei o le ola tanga. I se uso se uo o fea se me te mawhaia. Ona e whalautele atua. E te le whalautele inga fwoi se mea. Pa ua me ore whaia oe ma au auna whaia uma tangata au auna I le atua tātou la. Tā sāwa mali e whaatino e le atua mea uma. Panga lele upu a whaima whi awole nei tai au. O te wha pale e le neinu se I awhea. Ua wha se furu o na tofo o mai nu nei ate. Hallelujah. Ia leli. O le fina ngalo o le atua I nei tai au. E mo moli mo oe mo moli moa. O te wha pale I le nuku nei se I awhea. Ia leli. Me ua wha se fulu o na tofo o mai nuku. Te whanonga mai whai pui luas fulua. A wā o nā tangata uma o e nei loalo uma malu. Ma o whai longa na o whaia I ai kupito. Mare vau. Ma ua tofo wha se fulu lava I a tau. Ma lato le wha longo I lo leo. Oh God. Vai so se ngai o inga o lau sa maninga marata whainga malanga I lea taimi ma lea taimi. O lo whaitau o lo tusi e lea tu. To tonu ai kupito na whaia I e lea tua ia. Whailonga te tele o wā venga I se fulu. Hallelujah se ia o le toe malana o I to tonu ai kupito. Hallelujah. O le tatala ina le I le toto o le tamai mamoe. O le whailonga nei loa ai. Mai loa ai e le nuu le ua tala mai a te itato. O le toto o le tamai mamoe o Yesu Keriso. O le ala e tasi mo o e tatala o amea whaingata. Wanse te talia Keriso e whaimali I mawhaola. Hallelujah na whaali mai o na pō o mawai. Leo o mai o tātou tēmi. Leo o tātou whalongolongo ma o tātou maita wina le whenga fōm. Ua maliu Keriso le whatau wina. We are in a generation of fulfilling, hallelujah, of everything in the Old Testament.
ua tatou iai nei i le au ngā tupulanga po le tupulanga po le whenga fou o le whaatau wina o mea umana whetala iai le atu o le whenga tuai le ua o mai lo teimi le ua o mai tatou teimi le tatou le ua tatou to e te pai ma to e va ai atu se to e fa manatu mai haleluya sa fa pale le atu o le teimi o lo vale le teimi nei ele to e istangata valea na o tangata ata mamai ma tangata popoto le anga ele vale le atu o le te au no mo ia ele i oni vale luma o le atu wana o tangata ata mamai ma tangata popoto tangata malolosi haleluya ma tangata totoa la to te tau le suafa o Yesu Keriso lo tato wali ima lo tato fao haleluya tofo fase fulu mai le ulea lelo au mai atoa le polo kalame o le temina ele au mai le temina e kopito ale fa pe mai sai ai kopito haleluya sa fa longo i mea e tele ma mea na ba ai ma tau singa i a aole atua le ngeia ua o mai na sa bali le ala haleluya ma fai longa te tele o le fai longa muli a le fai longa le o tango ilo le atua to e fa fo ilo ma le luka sa fa pale le atua le teimi o le valea ua tatou iai le taimi poto ma le taimi ata mamai haleluya o tangata alu i seoli le tangata ua alu fia whaabalea lona olanga e na te ena le upua le atua na te aveseina le upua le atua e ola i lona malosi e ola i lona poto e ola i lona atamai e ola i lona mafaufau wana i loa ua silisili la baia ia lele tofo fase fulu mai o le tofo nga mua haleluya nai le esoto le mta upu esoto mta upu sumar fafa i upu se fulu e o ile se fulu malelu esoto haleluya praise God esoto mta upu sumar fafa upu sumalu o eseleno umale o eseleno umai o sa fola uli sami ula haleluya taimi no le afola wenu usami ula le watutu o le lato tala mua ele o tele e atu unga mau ele o yei e tu unga mau e kupito wa mai mato tu unga mau lunga nei va o mal nei mea o le lato tala mua le no fa ia mose le no mingo ia mea mose ele o tele tu unga mau o yo fafoma vi ele se yo utal no atu hallelujah praise God hallelujah foi o se fulu mal fafa o se fulu eu os fulu o falata lata e fala ona te pa ele on fala unha Israel fa auto o kopito o muli mai ya te lato ona lato matua maf matata o ile matata o le no ia ai kupito wala tata mai wa ala langa fo i fa nga Israel ya Jehova wala to foi mai ya Mose ona wale ai ea ni tu maui ai kupito na e au mai ai mato ina ia mato woti le vao hallelujah wala e tu mau e au mai mato woti le nei praise God watala no ile oti watala no ile tunga mau a ele ita yo o ile no una avatu ele to le fato amatal ole ulu ai tofto fonga lona lua praise God e soto mta suma lima lon foi po luas fuma le lua hallelujah ona tu wale Mose mal fanau ma Israel wala sami ula wala to o atu le va osura o tolu waso tolu la to malanga ile va ai le maua se vai wala to o fo imara ai le i mafai
ona latou winu ile vai mara awa wa o ona. Hallelujah. O le mea lea na ingoa ai lea mea o mara. Feinu. Fia feinu le no. Hallelujah. Luas fulfa. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Ona mui ai leo le nuu ia mose o loo. Foi mai seale mea. A mato winu ai. Fia feinu le nuu. Fia feinu le nuu. Ele ilo anu tonga fiti lato uma lato ilo se meta una fai. Hallelujah. O te fa parpale nei nu se ia fea. Se fulu o na tofo le no. Tofo fonga no na tolu. E soto subare ono alo na fai mua. E o fai pue tolu. Wala to wo mai ai lima wo fo il fa potonga a to uma o fa nga Israel le vao sina. O ile vao ai lima masinai. Ile aso e tasi ile se fulu male lima o lona lua o masina tam. Hallelujah. Ona mui le o potonga. Han fa nga Israel ya Mose. Marona ile vao. O fai mai il whanaunga Israelu ia te ila ua. E ana oti i mātou ile a ao i ova ile nu o ikupito. A o mātou nofo lata i ulo e tunu ai tu whaanga. Ma neu tātou ilo lena mai le mānai. Lena mai e lea tu o le mānai. I ele ali. Ele a ngā leo la ngolu. Wow. Lesi tofu fonga lona tolu lea. Then amai ele mana ele tu. Praise God. Lona fa vi ele tu. Tofu fonga lona fast fu onus fu iva o luas fu. I ele ali. No fai tu le Mose ia te ila tu. Awana i tu e se tangata sina mea ai te hao. Fama tunga no sapati. Leo ai efati ai Mose. Awana i. Ngai tu fia se manai le sa por sapati. Tasi ale aso ai. E hao mai ai le manai le hao mai le manai le astona. Le manai le alu ai ma le asa. Au mai manai ta ilua i. Ioi. Ai o ane le asala le pisi mai tangata ile. E o ane le tai au le asala le pisi mai. Oka se le falong. Tofo fafia. Fa se fulu mai le nuune iatea. Tofo fonga rona lima. Ta upo sumore ono lua sumore fitua o le toru se fulu. Lua sumore fitua o le toru se fulu. Uno ole ile aso fitu. O ane nisi lato te whaputu aere maua se mea e i lato ona whatalai mai lea o Iova ia Mose tau te le mawhawhai se ia whea ona tausi la upolo inga ma utu la fono whauta ea watu ina mai e Iova le sapati ia te utu o le mea lea i ia leli o le whalongo o tangata i le whatalai mai o le atua e winga i le manai Tofo fa se fulu mai le nu lea. Wala tofo fa se fulu mai atea. Hallelujah, tofo fonga e lima. Tofo fonga e ono. E soto e sumar fitu foi mua e os fulfa. Tofo fonga dona ono. Hallelujah. Ole Ota upa sumar fitu e soto alon foi mua e o le fa.
Haleluia. Ona ole o fa po tonga uma lava al fana wa Israelu. Na ile vao isina. Wa sava vale la tonga tusa male afio ngayo. Wala to tola wapi refiti. Aele aise vai. E inu wai lenu. Ona fi nau mai lea ole nu ya Mose. Wala to fai mai ya te au mai se vai ya. O e tau whaafonga mai le. Wa umana mai o ona le vai ya mara le sa ia i le tata tau whaalongolongo ai le lona lua o. O so whainga le nu. Ma le mafau le nu. Le sa moa mai lona tōru. Lona lua. Wo mai mara. Mara le ana tongi ai le la au. Fati ai e Mose le la au e tongi lunga le vai o ona o mara. Le ana ma ngalo ai le vai. A le ua oma le mata le teimi lona ono. Tofo lona ono le no. Ia le li. Ua fia inu le no. Leanga le no uso le e wha ono. Leanga le no e mui. O a mai lau sa valinga. Hallelujah, sa valinga wha o la tanga i le teimi o tato iaini. Te le a taimi tato te mui ai. Te le a taimi tato te whaia ai lea. Hallelujah. Le winga matanga ia te tato. Hallelujah. Praise God. For my tus pa ia marifi awan leita e wha pale. Na wha pale le atua i le taimi o le vai. Il wha pale le o le atua. Hallelujah. Praise God. Le wha pale le nu. E ua o mai le. Hallelujah. Le vaenga le esfurma le ono. Praise. Le vaenga e ono. Le ua tae Mose le papa. Ua tu e tae stoi ina o Mose le papa. Ua puna mai le vai. Ua feinu ai. O lau taimi ta te feinu ai le vai. Hallelujah. Whaatonu mai e lea tu. Ua tae le papa. Taimi o ati ngā o awhainga tā o a mea o masafa pale lea tu o le papa o Yesu Keriso. A le ufa iloa mai e lea tu o ia te tato o le taimi o tato tā inga le papa. Hallelujah. Po le ali tu e ngā tāla e alofa lea tu o lai wha pale a wha longo le tāla tu. O te wha pale e le neinu se i awhea. Umana fia inu i o le vaenga lona lua. Le na mai mara le fu o to fia feinu pe a la to lo se be ta uno fai ai sa fa pale le to se atua nga le leisi to na nga lofa le hui la ba ina fina uma mui sa ia le fina ngalo le tua ta i mai pe lo na nu ta i mai pe la na ai ta i mai lo na tali e vai fa pena au e ai ma o ia il fa o tanga le to sa ta vai sa ta le ma fa ia semia aya o ata i mi ete vai ai sa ave o e le to ma ta i ta o e le to ma ta ia le lua fe lua sfuma le ono o ta sa vali atu nei ile unga hallelujah praise it o le anno no ai o mea o fa ta uno wina ele atua mo lana fola mai ia te tatou i lea taimi ma lea taimi. Praise ua feinu le nu. Ti ngā lamana e taare papa ala e puna mai ia. Ti ngā lamana tatou whaati ngā ia Keriso. Ale e puna mai la vale mai. Ni ia le li. Ele leile atua i taimi umalap. Ma tau rei e lisi ta ngana e pelo mata upu e luas fulo le tusia numera. Hallelujah. Na whai atua ile atua ia Mose halu e talano ele papa. Ia ua ofo ia Mose ua whaali ima. Ua ofo ia Mose ia wale isi ono sa. Aina whai ile atua halu e talano ele papa. Aila atua Mose tāma le papa. O le whi au ia te oe o le aleitu. Ai ngā tā e te tā ile papa. O le alu to inga na o mai le taimi e te to atuli ai ma e tala noa i le atua.
wa ba noa so stangata e tala no ile tu wole na mo se tale papa amene e o ya mo se ina ya faima fa ta inga hallelujah alu e tala noa ile papa wa o tato se the time for you to kneel down hallelujah praise God and say something to God hallelujah we are sinful men tato fa peatu ile to tato o tangata fa le to o tato o tangata sala le mele tato tautino yo tato mutu tato o tangata sala tingana fa ya tule to ya Mose le tana no ala atu wa Mose tale papa fia ni au tanga le papa fia ni au wala mai le ata e pala vale fa mawalunga me le anga ma e fo vale o e ala mai se taia o wale se ola o e ala mai taia o le se la yo so mai hallelujah o e malili ai pe le malulu hallelujah taimi umaitu dai watu umata manga ele atua me uma mo so ifua mo tato wola me o tato wola ngolo puna mai pe ale mai o lo mana o te fa no fo ila lo to turi la lo ma etala no ile papa it's a time for you to kneel down and say something to the rock and he is Jesus Christ our Savior and our Lord he is our provider Jehovah Jireh o ia o le tali o tato mana onga o le atua na te foa ia te tato me uma vi ia le ali tofo fa se fulu mai no ule ia te o le ono le tato te o lona fitu praise God hallelujah so to suma lua lo fa ipu mo o ile to suma lima e so to suma le lua fa ipu mo hallelujah e o le to suma lima to suma lua tato wa ba ia tu il tala tu spa ia lo tala no mai hallelujah ia o le tala wa fai Israel le povi au le uanu le au na le atua ile maunga feilo ia i male atua ma fai me uma ma mai tu la fono ale wa fai le povi au oka se le mafofa wa matua si ile ta wa ia ta wa tu le popole ile atua ai o masani o langa ai kupito le ifo i mea lato te whaia i o lato lima. O le nuu na taitai mai manuia o le atua na taitai wa benga o le atua na ulu fale ai kupito i wha manuianga. Lele ua whaile povi auro. Ia lele, mo fiwe whaatali mose. Hallelujah, o mai loa haifolo. O te whaatali se tangata. Au te whaatari se whaifi au. Au te whaatari tari se tangata. Ta lalau tu spa ia o e whaatari a Iehova. E manu malo i lato. Sisia e o lato lima e. O lato au e pei o aeto. Tau whetuli e le vai e sava vali e le tingai. O e whaatari a Iehova e whaafowina lo lato malosi. Afia fafa wina lo malo si fatali ia Iehova. Ano no fono fua eto e fo il mesa e olai. O langa fa pau ai kupito lele u fo ia. Baba ai mena fai ai kupito e fatu warta mai povi al tangata ia. Lele o to e fo ia ile tio fo martu spa ia le se me fo ila lo lela. A o le wo ia keriso o le tangata fo ia. Ba ua le o le me fo. Ile soi fuanga male ala o tatou savari ai. Halina weta lia keriso e fai mali i ma faola i lo wolanga. Ola i le loto mawalalo ma le loto salamo. Fai lo soi fuanga fai lo wolanga maolanga e fa manuia i so setas. E mata sa mata tupa o tatou wolanga.
sa vai o tātou olanga. Aia, ua whātontonu wholau mai le nganga o le atua ia te i tātou vi ia le ali. O lona vanu numero sumatasi a lona whai upu e. Numero sumatasi a lona whai upu, aleluia, tasi o le tonu. Vi ia le ali. Hallelujah. Ua mui le nu. Ua leanga fo i lea mei fonga o Yehova. Hallelujah. Ona tupu ai lea o lona toa sa. Ona mua i lea o le afi mai a Yehova ia te ilato. O wha umatia pito tongala wapi. Ona tangi ai lea o le nu i a Mose. Hallelujah. Ua tatalo fo i Mose i a Yehova. Ua wha ingoa fo i o le nā mea o tāpara. Awa na mua i le afi mai a Yehova ia te ilato. Hallelujah. Hallelujah. Le umale o langa leanga o le nu. Le ufailo atu e Yehova ia te ilato o ia o le afi maa ai. E muai, hallelujah, mea leanga o le soifuanga, isu sunu ina aile o langa wha maualunga. O le ata o le anganga pa, o le afi o le anganga pa ia. E te e atu, ia te ila atu, o e te e mai le atu, a whai tātou te e atu i te apolo, ona sola i lea, i ia leli. O le lona iwa, sultasi fa ipu e whae o le tōru suma le wha. Ia, o le vāo mea ai, whanongo, ua tu ina nau lawa le tangata ese, sa ia te ilato, ua tu e tangi fo i le whanaunga Israel, ma lato whaiane, o ai, e whawhanga ia te i tātou imanu. Mataulia leo tangata ia ma tangata ese. E lela i tisi se numero tangata ai kupito sa o ma tangata ni. E lela i tisi se numero tangata ese sa o ma Israel. Ia na ua ma ai. Il matautia o le atua na fai ile toe mala na tupui ai kupito. Lea ua o malanga ai malato. Tangata nei le wha soa. Leisi wa ainga le ia to e aua e te toe wa aia se tangata ese i outua whatafa. Ia eilo o tangata malama. O le mana onga o le tu ia tatou sa ili le anganga o le iloa. A ua whai tangata ia tatou te mafuta pea ma tangata o tangata ese. Hallelujah. Ia lato winga ma lato wa mio. Ia lato tala ma lato upu le tatou te mauatu le toe mala le tatou te savali atu iai. Tātou te mau atu ni tā upa sumarwha. Hallelujah. Tangata ia. Le tatau ona e toe pipi iai. Ona e toe pipi i le tangata e te ilo. E whanoa ilo wola. Whale anganga. Ona e whapesi e tau mawhai e te alu e au mai anganga ia le hai. Na ia te i tātou na wane le lapito, ane le lapito, ane le apito. Le wo o mai ia. Oe. Hallelujah. Le te whalongo e le mui mui. Ia leli. E los taimi e whai e se whawhia poto sisi, po se whawhia ata mai. Po se whawhia malo se stangata. O le taimi tātou te wa ai e whaare nganga i le upua le atua, ma tātou marolosi. O wate toe tāla ia tangata ua umana tāla iwa o mai le whaalotanga e watu una fo ilan toe palalu watu. Palalu watu, toe palalu wane, toe palalu wifo, palalu mai wa fia na alu fo, i mai fia na alu ai, olo tui, e le toe mo o mia se tala inga ia tangata whapea, o tangata ia le peri, o tangata na mai mai, tangata ese, wa ola wha tangata ese, ola le ana i le atua, lai fai alo lato poto, lai fai alo lato wata mai. Lato tele la ngona le fa ola tanga le atua. O le tanga Yesu ia Peteru ali ua oe. A Peteru o mona feta la ia Yesu.
o te atia ela o ekalesia I lunga o lene I papa. I le tali ma le tala Peteru e vangana mai ei Peteru ma alanga mai ei Peteru. Haleluia. I le leo le anganga pa ia. O oe o ke riso le alo le atua. Ina o tausa ile Yesu po feo ia o lato loto po lato malama ia te ia. Ile ima sisi na o Peteru ana oso. Le na fea tu Yesu o te atia ela u ekalesia I lunga o le nei papa. Ele o se tasi na faali ate oi. A o lo utama. Le papa na o le anganga pa ia. Le papa na o Yesu ke riso. Hallelujah. O ke riso le papa lea. Mai loa leo o Yesu na o lunga o le papa na ele o se tasi na faai loa I ate oe a o lo utama o ile lang ele o se tasi na faai loa hallelujah na wa e loa ai ia lau o fai le papa na e ati a ele kalesi ele mantala no ia Yesu eto e fai ia Yesu ali ua oe Simonae wa mana o satani e lulu ia te uto ue pei o saitu. Ai o te fatonga ia te oene I mawai lo fatotu. Ai aliua oe, vai ele liua tamata. Sele maa nei o Peteru a nei eilo na taimi whaapitoa maleli. Fo ia ile ali. Ana ile ali. Hallelujah. A o oe pe ali ua oe ona e whaamalosi le Iosu. Tele mo whaina e whaamalosi se me pe a whaina alo whealua I whealua ua uma e kalesia o e whealua ia. Tūno mai whai e tele maua I se e kalesia tele uma e kalesia e tele maua le kalesia sa o e tapua ia. Ai li ualo o e mailo ona e nofo sa o le po le ale mato tonu o le alfa le tonu o le kalesia tonu ana o tu o le tu e ama on le chaya wa e no le kalesia tapua I loa I le kalesia ia e loa le os e se lotu te mawai a o le kalesia filifilia ia li ua e fai matangata fau I luma o le atu. A o le wea ke riso o le tangata fau. Sa whapare le atu o le taimi o le tātou walea. O le toi tofu to fonga lea, o le toi malale a, o le toi whapare o lea. O le se fulu leo tofu to fonga le no ui le atua. Lea au mai e le mata upure se fumare whao le tusia. O mata upule se o se fulu mata upu sul fa o no fai upu e tonu wa alalanga ona alalanga I leo o le fa potonga uma o fitangi si fo ile no ui po wa mui fo ile fadaunga Israel uma lava ya Mose ma Arona wa fai mai le fa potonga ya te ila ua. E anamato woti ile nu oi kupito. E anamato woti ile neivao. Foi ipu e tolu. Sa ele mea wae au maiai e Yehova ya te imato wile neinu. Ia oti ile pelu. E avea fo i o mato fafine. Mao mato tamaiti o tangata o tawa. Lewa umana faile tala ya Mose. La me una lua au mai ai maua. La me na lua au mai ai mato. Ai whaalongo fo i whaingon fo. Se ale mea wa au mai ai e Yehova ia te mato. Le wai ua ina tau tino solo ta malo i o lato tala. Le anga ma le wha ono ma le tofo. Le whai mai el tus pa ia. Ua tofo wha se fulu mai le nuure ia tea. Le wai ua ina taulea o le kase. Wai ua ina na tau tino le solo al tamalo.
lea le me ua au mai ai matou e Yehova ua le taʻua Mose ma Aron a ua taʻu Yehova le atua ou te faapalepale e lenei nuu seʻia afea o le tala na le fai upu ou te faapalepale e seʻia afea i lenei faapotopotoga leaga o i latou lava o e muimui ma ia tea ua ou lava ona ina lava i muimuiga ma finauga a Israel ua latou muimui ma ia tea te nome lo mta upe su mal fa non fa upe lo su mal fitu o te fa pale ele no ule sa ia fe o le fe awole nei tai au sa fa pale ele atua ile taimi o le valea sa va le no ao e te le o to e valea wa umana tusi le tusi atu la fono o lo ia ile tusi salamo o lo ia ile tusi le au perfetta o lo fola ai le tala le ia winga ia Yesu Keriso ai le falia mai le wali utino tangata le lo kongo le ola le wali utino tangata le upu ale atua wa e poto wa e ata mai aisa o le fata unu wina ia me o pe fetala Yesu o te le isau e tala le tu la fono na o sau e fata unu o lona fata unu wina o le ola sa ia ile oti le taimi o le tu la fono ale ua e ola i le taimi o Yesu Keriso so se fe aue tauno tatou tala ia le ola le tatou ia i taimi nei pe o le tala le tusi ata ni elu le mata upe sumalua ron fa upe fa e fe tau fe tulia i tangata e toa tele haleluia e tupu tele le malama tatou wa ai le poto tangata ma me o latou fai e lo latou wata mamai haleluia ia pe o tatou wa ai nei vai tau tatou wa ai mea uma ua faia le tatou wa ai a Amerika umana fasioti Amerika tangata o lisi nuu sa tem au mai tangata fa Osama bin Laden fa au mai Amerika to au mai foi Amerika le ata o tamalo le o ia manturo io tangata leanga ele tangata le lei haleluia tupu tele le malama o le mana onga ia maua le fesoasoani mo ia nu ua feʻeina nuu i le agaleaga ua feʻeina nuu i le fai mea leaga o latou taitai aia faafetai lea foʻi toiina i le malo Amerika leaga e faamanuia ia i le atua ia Amerika leaga so se tasi aga lelei ia Amerika so se tasi aga lelei ia Israel e faamanuia ia i le atua o le tala na tusipaia o le atua ia Abraham o te faamanuia ia te ilatou o e faamanuia le poto o male ata mai le oa ma le tamao ainga le ta o Amerika o le malo o tele ila ule titilo a o se atu nuu o faamanuianga tele fesoasoani le nei atu nuu mo le malo Israel haleluia tele so o se perese tene haleluia na langa lo na loto mana ba ai mana iloa atu Israel le malama o tafe mai haleluia o le malama o le atu tata wai fo nei tai ia fai mai ia lo na ngale le atu i au ona le atu ma tangata o le atu praise God haleluia ele o tramo se faola a le fe auta moli mai tonu o Amerika o lo lato perestene ia le initiate o nisi mai ama ia le atu tata wa ai i le taimi o le haleluia o le fesoasoani atu ina ia alu pe le tala leia le atu fa ono mai le nei nuu ia tea se ia afea mi ia le praise God sa tatou sa faapale le atu o le taimi o le tatou vai ele tauna e fai tau tuspa i le faafeagiga atu ai sa tatou vaai tagata sa vai ua fano tangata tetee i le atua ua oti ele i o tangata ia i le nuu o le faaolotaga i le nuu e tafe i le suasusu ma le mei e faapena le uiga o i taʻua pe a fai e le pupula o tamata faaleagaga e tate tauaso pea haleluia e tate faifaiaga pea e le o faia saugaluega iā te oina ia faaola oe faaola lau fanau faaola lou aiga
Whaola lau e kalesia. E ola ia te oi. Lalo winga ola utala. Langa wafua ina mai e ke riso ia te i tato mo le upo ke riso. Ati le fale o ta vita na pau. O le ata o le lea i o sea. A o le ata o le lea i o sea lo fotanga. Na male pe lepe e le fale o ta vita le nofua inga ta vi a tupu na maata li o ta vi. Aya. O le atua ana fetala i ata vita o te sasa. E fai lau whanau lo watali i mo watali. O te sasa i ate i lato pe a le mafaufau. O le atali i wasasa mwhaatonu e lona tama. O le tali i poto. Fo i mai i le atua ana i le atua e fai o ia mo watali e fai a u mona tama. Vi ia leli. A i loa lea mau e se lero loto lau tele mau alunga sili ese e fai a u mona atali. Mo watali e fai ia mo watali e fai a u mona tama. Hallelujah. O te sasa fo i pe a fai e le whalong. Ina ia fo i mai. Le to e whapea mai e le tusi a whaalinga le tusi na ame i lao te kai. O te sasa ma whaatonu i le tangata. O te alofa ina ia mili ta ia salamo fo i mai i le atu. A le tala le tusi e i o elu. I outou sa e i o outou loto. Ai le o outou off. Ua o mai le taimi o le atu le aso o le ali. Sa pale le atu i o na po le valea. A ua tato ia i o na taimi. Lo wa inga sa pale le atu le ua uma. Wa inga pale ana uma le pale o le atu. Ai abel lu ale ai pale a ia te i tato. O man nei tu aso. A wa pela bo na lofa mai o le atu i le lange fai loa i lo pale. A wina mai lo na lo pele to tasina ia le fano se tasi. E fato atua. Ia e lo tangata fato atua le tuli mai ele atua. Ele o tuli a mai tangata uma. Wa maliu ke riso fa e lau fainga ele toto pa ia o Yesu ke riso. Ta fa ma wala lano i o taloto. Fa maltus pe ole asu te fa longo ai. Ile si ufongo i o ma lo watua. Aua e te fa ma a ai lo loto. Aya fo i mai ile ali i ma le loto maulalo. Ta fo i mai ile atua e ala ia Yesu ke riso. Ta lia Yesu e fai mali i ma faola. Aua e te talia se lotu. Ae talia Yesu i lo loto e fai mali i ma faola i lo wolang. Safa pale le atua i ona polo tatou vai. Wa fio mai ke riso. O ia lama na whapeane ai lona tama. Malo tatou tama. Hallelujah. O wau whapea lama o na alofa mai o le atua i le lola. O ia awina mai ke riso. Halo na alopele. Ina ia le whano se tas. Te ilo wafai o e masui o ke riso i le lalo langi nei. Te ilo wafai ta ua mamoli mau o se tasi na te fola o se tasi na te tutu ina atu. Hal tutu lima ina atu le hafi o le nganga pa ia. Ma whailo atu le manuia o le atua. Ia leli. E lenga lei o le atua. E ala ia Yesu ke riso lo tato wali i mara tato whalo. O whaonga ina i oe, o whaonga ina au. Tate a vea le fe au o le whaola tanga. Whaingo fie o nei loa e tangata. Hallelujah, lea na whata ita i sate te e i tangata i a Yesu. A le ua pupula mata o tangata. Paua le o lo whaailoa ma e tau atu e mapulu nau. Fo i mai i a ke riso o le ala e tasi. Hallelujah, o le upumoni e tasi. O le ola e tasi o lo whaatali mo i tato. E ala i a ke riso i Yesu le ali i male whaol. Tama, anga le mai le yasa. Anga le mai le yasa. Ta i mātou le au la vea i male au whalolo o laufi. Pe a mātou whalongo i lausi ufonga awa mātou te whaama a o mātou lo to whaamanuia o tangata whalongo lo. Whaia e lau upu malanga wenga le ngapa i ele wheliwa ina o le loto waba ai o le tangata e maise i mātou o fola lau tala le. Ina ia mawhai o na apply mātou wolai. Ai awana o na mātou tau te tala ai mātou te mamao ese malau. Hallelujah. Lau upu na ave lau au na i tonu o Filipi tau ina ia tusa la o tau wa mio male tala lele. Tala lele e winga i ate ai. Winga i a Yesu ke riso lea li o leono.
Tātou malawa fia o rei aso ato ale mana waina o lautala lei tu male atafa o le lolang. Alu male afi, alu male mana i umea umairovi inga ona o Yesu. Amene, amene, ba amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.